Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos a mi canal. Yo soy Ana Colina, por si aún no me conocen. El día de hoy me van a acompañar a recoger un poco la casa de mi rutina de día a día. Aquí estoy con mi bebé que está jugando allí. Y mientras tanto voy a proceder a comenzar a limpiar. Así que vamos. Bueno, chicas, ya desayunamos. Por aquí tengo lo que sería lo que ensuciamos ahorita. Los panes, la licuadora, por allá tengo más losa que quedó de anoche y por aquí tengo unas cosas para botar, tengo unos cartoncitos con los que estaba jugando Sebastián, pero que anoche se mojaron. Entonces, bueno, a recoger aquí un poquito mientras Sebastián está jugando y bueno, también nos vamos a pasar por acá para el cuarto y tengo que recoger la ropa que también tengo tendida allá afuera. Entonces, vamos a iniciar. Deja, vamos a volver a jugar. Te vas. Quítate de ahí.
Ah, listo, yo no sé muere. Ajá, está grabando, está grabando. Ajá, ¿cómo hace el gatito? ¿Cómo hace el gatito? Es. ¿Y el perrito? La ballena. Y el monito. Y la serpiente. Y el patito. Y cómo hace el lobo. Y cómo hace el gorila. Y el dinosaurio. Y el león. Y cómo hace el pollito. Y el gallo. ¡Ay, tan grueso! Y el oso. Y cómo hace el pato. Y a ver, ¡al cerdito! No, todavía no. Bueno, Sebas, preséntale la colección. Por ahora. ¡Ay! Sí, es nuestra pequeña colección. ¿Has hecho todo eso, Seba? ¿Con tu prima? Es la colección. Eso. Dice que ese es el cuadrado con puntas corazonadas. Corazonadas. Sí. También tenemos este circulito. Ah, qué bonito. Sebas, tú muestra todo, ¿ya? Bueno, estaba buscando este paquete que me acaba de llegar, una zapatera, que estaba en una promoción que 20 soles. Como no tenía zapatera, y normalmente las he visto en más o menos precio, a partir de 100 soles en adelante. Bueno, Sebastián me agarró el teléfono. Pero bueno, vamos a ver qué tal, si realmente vale la pena, aunque por el precio, la verdad es que está bastante bien. Vamos a ver. Yo tengo los zapatos en una verdurera en realidad, pero quiero ver si esa la agarro para colocar los juguetes de circo. Bueno, así está, tiene 5 niveles. Está bastante chiquita la verdad y se ve que es bien delgadita. Igual que yo. O sea, no es que tampoco es una... Bueno, pero para el precio tampoco puedo esperar que sea algo sumamente Genial. bueno. Por aquí nosotros tomamos un break para que mi hijo tomara la siesta y al final me quedé dormida con él. ¿Y qué? Ya son las 6, ya tengo que ir preparando lo de la cena. Hoy juega Venezuela, por cierto. El juego de Venezuela con Canadá es el día de hoy. Y mi mamá también está cumpliendo año hoy, así que más tarde la vuelvo a llamar cuando le digan que es el cumpleaños. Pero miren, la casa ya está otra vez un desastre. Juguetes por todos lados. Pero bueno, voy a ahorita a recoger la loza que tengo por aquí para guardarla. Ir a recoger la ropa, que ya debe estar seca porque gracias a Dios, aunque estamos en invierno, hoy salió el sol y ayer también. Así que voy a recoger la ropa antes de que se me ponga más fría porque ya está empezando a bajar la temperatura. Recoger un poquito rapidito, a ver si qué vamos a hacer porque me imagino que vamos a ver el partido, entonces para estar listo para la hora del partido. Creo que es en una hora, creo. Si no es a las 7 es a las 9. Entonces me voy a apresurar. Bueno, nos fuimos a comprar un broster para comer y ver el partido. Y Sebastián se trajo otra plastilina. ¿Te gusta, Sebas? ¿Te gusta? Eso. Nos acaloramos subiendo las escaleras. Pero bueno, quiere comer, así que vamos a comer. Está pidiendo comida. ¿Qué quieres? Ah, ¿quieres panetón? ¿Leche?
¿Qué quieres? Pero es que cuando Venezuela Bueno, aquí estaba estamos viendo el partido. Estamos perdiendo 1-0, pero vamos a ver si pronto metemos el gol. Parece que sí. Mi esposo ya está estresado. Pero bueno, creo que el video va a quedar hasta aquí porque ya de aquí lo más seguro es que nos vamos a dormir. Así que muchas gracias por ver este video y los espero en mi próximo video. Si no se han suscrito, aprovechen para suscribirse y darle like al video. Muchas gracias, chao. Bueno, por aquí ya tenemos al leoncito listo para dormir. Solamente falta que se duche la madre para que se pueda acostar. Perdimos en el partido de Venezuela con Canadá en los penales, pero la verdad es que lo hicieron muy bien. Dile chao. Chao, buenas noches, gente. Gracias por ver el video. Dile chao. Aún no. Dile chao, pues. Dile chao. Despídete, pues.